banggalah kita sebagai warga Indramayu juga ada museumnya juga ternyata di sini guys. Ini uang-uang zaman dulu guys. Oke, benar-benar sih ternyata banyak kan uang-uang yang zaman dulu. Oke guys, ketemu lagi di Maul Story. Oh ya guys, ini kita lagi ada di Dayung. Ini namanya Dayung guys, semacam kayak danau. Nah, ini kalau sore ini di sini banyak yang anak-anak nongkrong di sini guys. Pemuda-pemuda pada nongkrong. Nah itu yang di warna kuning itu dulunya itu waterboom. Cuman sekarang udah nggak layak pakai lagi, nggak tahu kenapa. Oke guys, kita jalan lagi. Hari ini kita mau ke Museum Indramayu ya, pengen tahu sejarah tentang Indramayu aja guys. Iya, kita bernostalgia di zaman-zaman dulu guys. Nah di museum ini juga terdapat benda-benda bersejarah lainnya guys, termasuk foto-foto dari para pemimpin setempat dari masa ke masa guys. Nah ini kita udah di Jalan Veteran guys, bentar lagi kita nyampe di gedung Museum Bandar Cimanuk guys. Bagi yang penasaran, tonton terus video ini guys, jangan lupa subscribe, like, comment, and share-nya ya. Nah, jadi museum ini diresmikan pada tahun 2015 guys. Itu menyimpan beragam benda-benda peninggalan sejarah berbagai zaman. Nah, pengelola Museum Bandar Cimanuk ini, Nang Sadewo, mengungkapkan jika pendirian museum tersebut merupakan upaya untuk memberikan informasi terkait ragam kekayaan tradisi Indramayu pada masa lampau. Dan di masa lampau Indramayu merupakan salah satu daerah yang memiliki potensi tradisi yang luar biasa guys. Nah dari situ diperlukan adanya instrumen sebagai informasi kepada masyarakat untuk menciptakan ruang kemajuan kebudayaan Indramayu di masa lampau. Itu guys. Bentar lagi kita udah nyampe guys. Kita lihat pemandangan dulu, lihat pemandangan Indramayu di siang yang panas ini guys. Panasnya luar biasa ini. Oke guys, kita udah nyampe di Museum MBC. Nah, nanti kita lihat museumnya di sini namanya. Itu museumnya, Museum MBC, Museum Bandar Cimanuk. Ini ada kontak personnya juga. Nanti kita masuk ke dalam. Oke guys. Oke guys, kita masuk. Nah ini juga ada kopi shop. Yang mau kopi, yang mau mampir, ini nama kopinya nih Ide Indramayu tuh. Yang mau galeri, ada oleh-oleh juga, ada souvenir. Nah di sini juga nggak hanya kunjungan di sini, yang mau ngopi juga ada di sini kopi. Biar nggak jenuh juga, ngevlognya juga ada es teh manis, macam-macam lah, banyak cemilan juga di sini. Jadi selesai jalan-jalan bisa ngopi di sini, biar enak lah, biar rileks. Nah, ini museumnya guys, museum dari tampak luar, Museum Bandar Cimanuk. Nah, ini
Ini kita udah disuguhin sepeda-sepeda tua zaman dulu, zaman Belanda. Ini kuda-kuda, kuda lagi apa? Semacam kayak ini ya, apa? Kayak kereta kayu gitulah. Ini juga ada sepeda-sepeda zaman dulu sih, zaman Belanda gitu kan. Sini juga. Ya, sebenarnya nggak luas juga, cuman ya di sini juga banyak benda-benda museum kayak gitu guys. Banyak benda-benda yang bersejarah lainnya gitu kan. Banyak foto-foto para pemimpin setempat di masa-masa, ya dari masa ke masa lah gitu kan. Di sini juga ada beberapa peninggalan bersejarah seperti papan peringatan serta miniatur perahu khas Indramayu bernama Tembon. Ini dahulu kerap dipajang di rumah-rumah masyarakat Indramayu di masa lalu gitu guys. Oke, kita masuk dulu guys. Sepertinya di sini ada pengunjung. Ada pengunjung 2. Kita coba nanti tanya-tanya dulu deh. Seberapa Indramayunya asik ya. Nah, ini Wilujeng Rawah MBC. Selamat datang. Kita masuk ke dalam guys. Lihat ada benda yang bersejarah guys. Ini gedung asisten residen. Ini tahun berapa ini? Nggak ada tahunnya guys. Ini wajah kota Indramayu dari tahun 1901. Wow, saya belum lahir. Ini banyak sebenarnya guys. Ini banyak benda-benda yang ya bener-bener ini museum sih sebenarnya mah. Jadi ke dalam juga masih banyak juga benda-benda yang bersejarah di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener-bener kita bernostalgia guys di sini. Musiknya juga enak. Kita ada tulisan juga di sini Museum Bandar Cimanuk. Serasa kita ada di zaman dulu guys, serasa bener. Oke, kita coba dilihat ruangan lain. Di sini juga ada ya patung-patung wayang, ada foto-foto, pintu-pintu, jendela kayak gini. Mantap lah. Jadi kalau mau kunjung ke sini, ini letaknya ada di Veteran, di Jalan Veteran nomor 3. Kalau mau yang berkunjung ke sini itu ada biaya tiket 5.000 kalau nggak salah tadi. Dan itu juga ada coffee shop bagi yang mau ngopi-ngopi, buat santai-santai juga ada di sampingnya tadi. Nah, ini ruangan belakang guys. Sebenarnya nggak luas juga tempatnya, cuman bener-bener bersejarah gitu tempat ini. Berasa kita di zaman dulu kecil gitu, dari tahun-tahun segitulah. Ini ya kita menikmatilah di masa-masa dulu itu gitu. Ada timbangan ini juga dulu tuh buat beras kalau nggak salah. Ini juga ya sumbu-sumbu kompor. Jadi dulu masak tuh dulu pakai kayu kayak gitulah, pakai kayu. Ini juga kayak ada apa tuh buat corong minyak dari besi. Itu juga namanya gentong. Sebenarnya nggak terlalu luas tempatnya, cuman lebih ini aja gitu, lebih nostalgia gitu, bener-bener merasakan.
Ini juga banyak kendi-kendi, juga banyak foto-foto yang bersejarah di sini. Ini juga banyak apa ini, kayak gigi zaman-zaman dulu lah, karang-karang. Lebih ini juga banyak sih. Kita bener-bener merasakan di sini, merasakan zaman dulunya tuh ada gitu. Di sini juga ada. Nah, ini banyak tanda tangan guys. Mungkin dari pengunjung kali ya, tanda tangan di sini. Banyak sih. Ini juga foto-foto peresmian guys. Bener-bener kita merasakan, bener di zaman dulu, bener kita merasakan di sini. Tempatnya enak, lebih adem. Ini foto-foto zaman dulu guys. Stad Sport Desa Teluk Agung. Nah, ini juga kantor Jawatan Penerangan Jalan Veteran Indramayu. Ini mesin tik zaman-zaman dulu guys, masih ya wajar lah, karat-karat juga namanya, juga kan benda-benda dulu, zaman-zaman dulu kan. Jadi lebih bagus gitu. Ada perahu-perahu, apa nih nama tulisannya nih, BRKH. Ini apa ya namanya tuh ya, perangko zaman dulu guys. Dan sini pun ditata rapih dengan baik sama pengelola di sini. Gitu guys. Nah, ini di sekeliling kita guys. Soalnya apa ya, ruangannya tuh cuman sedikit sih. Cuman ada berapa ruangan gitu, nggak terlalu banyak juga. Ada 1, 2, 3, 4 ruangan sama ruangan belakang. Udah. Emang nggak terlalu gede juga sih ruangannya, cuman ya sejarahnya ini lebih ada gitu, lebih bagus juga. Gitu guys. Emang ini cuaca lagi panas, jadi bener-bener keringetan juga udah berceceran lah. Gitu guys. Banyak sih. Putar-putar sekeliling sini guys. Nah, jadi gedung ini memiliki nilai bersejarah yang kuat guys, dan letak ada sejak 1890 gitu guys. Selain itu juga gedung ini juga telah diinventarisir oleh Bupati, karena gedung ini dahulu memiliki pengaruh sebagai pusat informasi yang membangun daerah guys. Ini bener kita ngerasain dulu zaman mesin jahit manual dengan kaki digenjot kayak gitu guys. Banyak sih sebenarnya. Ini uang-uang dulu, zaman-zaman dulu apa nih, Napoleon. Juga banyak bener-bener kita banggalah, kita sebagai warga Indramayu juga ada museumnya juga ternyata di sini guys. Ini uang-uang zaman dulu guys. Oke. Bener-bener sih
Ternyata banyak kan uang-uang yang zaman dulu. Kita lahir itu udah uang yang mana ya? Mungkin udah merasa tua kali ya. Yang zaman Soeharto itu guys. Oke. Nah, jadi museum ini dibuka dari jam 9 sampai jam 5 sore guys. Karena udah nggak boleh buka lagi kalau lewat jam 5 gitu kan. Ini juga ada kamera-kamera zaman dulu. Bener-bener disusun rapi guys. Kamera yang belum kita pernah tahu, sekarang kita tahu di sini guys. Zaman-zaman dulu, guys. Ya, ini juga ada piano-piano zaman dulu. Wajar lah ya kalau udah debu-debu juga udah lama juga. Ini apa nih? Holland Blender. Pabrik penggilingan padi Hindia Belanda di tahun 1927-1935 guys. Nah, ini Kocinan itu di tahun 1911. Kocinan itu apa ya? Kota lama. Oh, itu guys. Banyak sih sebenarnya mah. Kita ke ruangan sebelah sini guys. Ini banyak naskah di sini. Manuskrip Raden Bagus Arya Wiralodra. Sorry guys. Ini bahasa Jawa kayaknya ya. Bahasa Jawa keraton gitu. Nah, ini mungkin ini peta kali ya, peta zaman dulu guys. Ini buku, oh ini Al-Quran zaman dulu guys. Ini ada tulisannya kitab atau buku Syekh Abdul Manan. Oh gitu guys, berarti ini yang mendirikan kota Indramayu itu guys namanya. Ini Al-Quran zaman dulu udah pada robek juga. Ada yang ya, ada yang kecil, ada yang gede gitu guys. Ini udah pada sobek-sobek semua guys. Nah, kita coba sebelah situ guys. Ini ada benda-benda pusaka. Benda-benda pusaka zaman dulu, ada keris juga, banyak lah. Ini apa nih, koleksi benda pusaka Indramayu guys. Ada keris, tombak, tongkat, koleksi dari beberapa tokoh desa dan sesepuh di Indramayu pada tahun 1600 gitu guys, sampai tahun 1900-an. Oh ya guys, kalau ada berisik-berisik ini karena posisi museum juga kita udah di pinggir jalan, jadi wajar kalau ada suara-suara motor, mobil, berisik juga. Jadi lebih berasa banget gitu. Ini foto-foto pahlawan kita dulu, sama mungkin sama gubernur atau bupati ya. Di sini ada juga. Ini yang sekarang. Ini situs makam Raden Arya Wiralodra guys. Nah, baca sendiri aja ya, panjang soalnya sih. Ini juga sama mungkin. Ini Masjid Agung Indramayu guys. Yang tadi di depan itu ada, posisi letaknya itu ada di sebelah alun-alun Masjid Agung Indramayu itu guys. Ada Pitarka Sutara Harja.
tulisannya nggak bisa kebaca guys. Maklum zaman-zaman dulu. Nah ini ada apa nih, urutan nama-nama bupati Indramayu sampai dengan sekarang, dari zaman dulu sampai sekarang guys, dari tahun berapa tuh, 1890 sampai 2010 untuk sementara. Banyak ternyata. Nah, ini surat tanggal 2 Juni 1978, rekomendasi tugas Kyai Ngabehi Wiralodra. Ini surat apa ya, kayak model surat perjanjian sih mungkin, atau cerita atau apa, nggak tahu, soalnya banyak banget ini kalau dibaca. Nah ini pendopo Indramayu guys, tahun 1926. Ini posisi pendopo zaman dulu itu guys. Nah, ini apa nih, oh, Cakra Udaksana, bagus guys. Ini Maestro Indramayu guys, Rasina. Ini foto tari topeng. Nah, ini ruang halamannya juga dikit, nggak terlalu gede juga sih. Nah yang sebelah itu ada gedung kesenian guys di situ. Tadi juga rame banyak. Nah, ini ada kayak apa ya, buat ngebatik kayak gitu guys, lupa namanya apaan. Bener-bener di zaman dulu sih sejarahnya nih ada, bikin batik. Nah di sini juga mungkin contoh kali di sini ya, ada contoh-contoh batik juga ini. Nah ini juga contoh batiknya. Yang ini apa nih, koin ya. Oh iya guys, ini koin zaman dulu, nggak kelihatan saya. Ini juga uang yang zaman dulu juga. Nah, ini yang di zaman waktu kendi itu pasti merasakan lah, kita di zaman sekarang, di zaman dulu juga ya mungkin masih ada. Kalau yang kendi-kendi begini masih ada, cuman kayak lebih berasanya tuh lebih enakan dulu gitu, lebih adem. Nah, ini juga koin-koin zaman dulu juga tuh. Oke guys, tadi kita udah ya muter-muter di Museum Indramayu. Bangga sih sebenarnya kita sebagai warga Indramayu punya museum. Di sini ada gedung kesenian juga. Lebih apa ya, di dalam itu lebih berasa ada ininya juga, kayak ya berasa di zaman-zaman dulu lah. Jadi itu juga perlu tahu juga sih, bukan karena kita hanya foto, selfie atau segala macem. Kita juga perlu harus tahu sejarahnya Indramayu atau apa, budayanya seperti apa. Jadi seru sih tadi sebenarnya ada pengunjung 2 orang gitu kan. Cuman kita mau ya ngobrol-ngobrol tentang museum inilah gitu lah. Tapi dia udah pulang jadi nggak keburu kita, bukan interview sih, kayak ngobrol-ngobrol biasa aja sih, ngobrol-ngobrol santai gitu kan. Cuma karena dia udah keburu pulang, jadi ya udahlah kita nggak jadi wawancaranya. Jadi gitu aja guys, tentang Museum Indramayu. Saya lebih apa ya, lebih apresiasi lah, lebih bagus. Mudah-mudahan ini lebih ada diperbagus lagi gitu loh, untuk Pemda atau warga sekitar yang di sini, biar Indramayu lebih mengangkat lagi gitu.
biar lebih bagus lagi. Mungkin itu aja guys. Waktu juga udah mulai jam 5 sore, kita mau balik dulu. Yang belum like di like, yang belum subscribe di subscribe, yang nonton jangan sungkan-sungkan, kita juga masih belajar buat nge-YouTube. Terima kasih yang udah subscribe, terima kasih yang udah komen. Oke lah, kalau gitu kita balik dulu. Salam sehat, salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.